Асықсты ағбандағы ярстрой хонық ерткен шалды по орынды на тұрып дүрген. Бүл олар мұндоқ үзір шыткан шүрт федеральный программы хостыры асықстағы шүртіғы жыларға үз қадыл тұрып дүріп басталыныр. Мұнды бір үз комнаталық брайт 1-4 квартира болары көрілші. Шүрттің үлі 33 квадратный метрдің басты 54 квадратный метрге шидар. Квартира қызы шүрттеріна бұлдырызның темнел барар. Итсі шуынын жан орын база туалет бір шерді болар. Кірпе стороны бір базында үз қадыл садық тұрызы орнығар. Үкінші қадылында тізің ұлған арнып төртшен комплекс азылар. Ергі шүрттің көзір сөбірілер, ғоры тағы шілей іптелген орында шүрттерлар. Біздің асықыста мұндық комплекс бастағына бүдіршепс. Мұнда бұлар төрт үз қадыл туралар, үз қадыл магазин и пазы парковочный местолар и гараждар. Тұрыс ағымға на технологиялар жапы дүрілші. Силикат кірпестің иділген стенінің қадылы 50 сантиметр. Ол хозы шылығылалар. Кірпесті бер қаратас ғорытан тарчалар. Бүдірік баршатқан орынды хозы үкі тұры бүдірілер. Прай түрт на тұры тұры бізар. Ғорытағы осығыз кізі шұртыжын бір район түстіл барар. Олғанар ойнажын ашық мұндоқ темге сығарылар. Сағыншым, что мұндық проект керек. Асқыстағы чұртақ жылары бұл проект сілік. Ну, мен сағыншым, что кем мұды чұркер, олар өренерлер. Үз қадыл тұры сентябір айға темнел барар. Шыл тозылған жамынды қызы шүштажан комплекс темгес ғары бұзырға пеуін тұрша бұдырлық жылардың. Ергі тұрыдағы сөбірілер, на квартиралардар көзерін шедік мен сақтапшалар.